Tai last ya, chini tabukni je bubagra, bono Pradyot bini birthday. Chwng bono tangwi chwng ma kalai. Chwngno o karon tongo, kok tongo, kok sanai kok tongo. Chini Maharaj song, chwng agini simi khaima phaio. Chini Maharaj song tini chwngno onek rikha. Nono ano directly rang riya phano, nok riya phano, tini borok tongwi nai, tini o Tripura rajyo no chwngno ri mankha. Norok saimano, tini Rai Kwchak Rai Kosongni wngkha o Khumulwngo murti takjak. O jorao yang thuruksarok, o jorao Delhi ni emperor raja khe raja kotor Aurangzeb. Yang Bangladesh ni governor hwnkhe aphuru Hussain Shah. Hussain Shah no saka, wngkha Aurangzeb saka, o nini gana o je ha tongmani, o hano ang ani tola tongma muchungo, borokno kor ridi, tax, borokno tax ridi sao, o jorao khe bono hino jazia. Aphuru o Hussain Shah Tripura rajyo phaiwi hamla khaikha, attack khaikha. First attack o kok pailiya. Tei waisa hwnkhe borok tei o soino kwbang khe phaikha. Mayung korai tubunai. Aphuru o Rai Kwchak Rai Kosong song. Daud je aphuru je Udaipur twi wngma. O tolao Gumui khe tongo belai kotor aphuru o. Daud samo kuphung thango. O jorao o belai kotor mo navigable mane jahaj rok no thangwi mano. Aphuru o chini je o Rai Kwchak Rai Kosong song chini soinoni kotor rok belai khe brain gwnang uansukma kwrwng. Borok tamo khaikhe o bano horok theka. Bano je horok je themne twi choi choi kha. Yang Hussain Shah ni soinorok korai khe himwi phainai khe. Jore borok hajar hajar borok thangno soinorok him phaikha. O Rai Kwchak Rai Kosong song o bano phiyogwi ri hokha. Borok ses kosoi thangya. Ono borok Hussain Shah Tripura tei bo Tripura bo tei attack khe phaiya. Omo hai khe tini raja rok tini chwngno pojori thangkha. Hai khe chwng tini o jora Hussain Shah Tripura no chwng do hai khe chwng do rukchak thangwi tongo. Chehara khai chwng Tripura no hwngo, twi thupjak tolai hwngo. Jemon Malaysia, Indonesia o, Malaysia rok bai no. O jora buka ukor borok chwng hai. Kerang o twi thupjak borok thupjak. Indonesia o hok khe thupjak bisingo borok kwbang, borok bai hai no. Tini chwngno chini raja rok, chwngno chini jagani kwbang. Omo simiya, Maharaja Bir Bikram, tini chini Maharaj Pradyot Bir Thakur. Bo, tini bo America o thang phakya. O jora America ni buto Rashtrapati Roosevelt. Bo mane hingke tini buto nangte nangte. Bo Europe phakya. London o thangnai bai mane kya? Winston Churchill. O jora London ni Britain ni Pradhan Mantri. Belai nam kora. Hitler, no Hitler no saimano. Hitler thangbo malai khe chini Maharaj Bir Bikram. Bo thangwi malai phuru Hitler borok khusi wngwi nai. Bono air show plane, bini bisa plane thang lang hwnwi Hitler bono chini Maharaj no air show khai phunukha. Italy ni Pradhan Mantri Benito Mussolini thang malai. Oboni pore bo Tripura phainai. Chini Maharaj Bir Bikram, bo uansukha, bo America thangwi bo nuk phakya, America ni je borok, Red Indian rokno, phakya bo jaga na choli, bo Maharaj Bir Bikram phaiwi, tini, bo tini talgwi, chwngno, chini bagwi tini jaga rikha phai tongkha. First chini Raja Maharaj Bir Bikram, 1927 o chini bagwi jaga rijak phaikha. Oro pore last 1931 o phaiya chini Pono Tripura ni bagwi tini raja rijak phai tongkha. Oro je abo phainai rok samani kok. O je Maharaj Bir Bikram jaga rijak phai tongmani obono Congress ni amalo Sukhbir Singh ni jorao chini jaga Delhi jak phai. Oro ni rok saimano. Yang Bir Bikram tamo, Mohor Kotor, Bir Bikram Jamatia. Bo prothom o jaga twi soi tini jai. O jora TUC andolon, TUC andolon bai tini Bir Bikram tini soi tini sikha. Oro pore chini jaga no hai hai. Sorkar kaisa uansuknai chini jaga no kaisa Tripura rok, Tripura sorkar rok TNRF tini khaijak. Omo bai chini raja rok chini uansuk tongkha. Omo no kwbang rajniti dol rok chini borok no chini raja bai chwngno swkana bagwi jora kaisa ni raja rok. Borok chini raja rok, chini raja hinwi sana thangya. O raja rok chini chwngno borok khao hinwi sana thangya. Buini dophani borokni kok bai. O jaga o buini dophani kok bai. Borok chini para thai kok sao. Chwngno tini borok raja bai chwngno phatar khaini bagwi. Je raja chini dophani bai chwngno. Je raja chini dophani bagwi, chini Tiprasa dophani bagwi, bo bai chini no, o chini no, kwbangma rajniti dol rok hwnwi chini phaiwi, chini raja ni bumung no chwng bai swkang nai. Raja hwnkhe kaisa hani kaisa porichoi. Tini Maharaj Bir Bikram no, bini aswk giyan uansukwi nai. 1943 o, 1943 o chini Sinabil airport o tini British rok sama bai. Tini Japan rok, tini borok attack khai tongkha. Abo Ingres rok saka je Tripura o airfield kwrwi hinkhe Japanese rok chwng tei pailiya. Borok ani Imphal o jora paijak. Imphal o phaiwi Azad Hind Fauj ni flag kaijak, Imphal o phaiwi borok phai tongkha. Aphuru chini raja airport rikha Ingres rokno. Chini soyong chini Maharaj Bir Bikram thangwi Japanese rok bai Borma thangwi judo khaiwi tini chwng chini to tini phaikha. Twma chini laibuma tongo. O laibuma chwng tini o bwsa bwtwi rok tini Maharaj Pradyot Kishore chwngwi tongo. Chwngbo chini laibuma se aswk kwrak. Chwngno abo borok khe paiya. Japanese aphuru prithibini ekdom sainyo. Aswk bo kwrak. Omo no chwng tini o Tripura rok, first Tripura rok. Tini bono Borma o tini message rw. Bwswk chwng phan gwnang. Chwng tini phan kwrwi maya. Chwng tini phan gwnang. O maya takhuk bukhuk rok. Chwng tini swmai o thansa ni dino swmai ma tangnai. Chini tini je hamya no chwng ma khibinai. Hamya no chwng tini ma khibinai. Khibiya khe chwng tini saka thang maya. Hamya khe chwng nung bai ni walainai. Twma chwng nukphaiya o Tripura ha-o, o boyoso. Jao chini Maharaj pati chwngno 59 khanja. Nukphaiya o rajyo o. Onek andolon khlaikha chwng. Onek kokong khilaikha, khilaikha. Chwng tini no mankha. Chwng bai chwng kok khwnalaiya. Ang bai ni kok khwnaya. Bini se bo kotor, bini se bo simo. O simoni no tini chwng kha thangmalaiya. Kaisa kok ang sao last kok. Japan, tini Japan prithibini, Japan tini prithibini China bai economic phan gwnang. China bai bo tini prithibini rang gwnang Japan rok. Japan ni borok bangmani hinkhe Bihar ni borok bai baksa se. Hinkhe bo tini prithibini China ba. First America, second China, third Germany, fourth tini ko Japan. India bai thang China ba, tahai khlai. Tini o Japan rok Naidi, 1945 salo Japan rok, borok sikla se kwrwi kha, aswk kwrwi kha borok. Kebo kwrwi kha borok no sikla, masa tong chwrai tong su. 1945 salni pore Japan no charta desh bono sason khaikha, America ordek, Russia ordek, China kisa, Britain kisa khaikha. Oni pore bo 1951 o se borok sadin wngo. Chini Bharat se bo onek kom. Onek, onek sok chwrai bo sadin wngo. Khe tini Japan rok. Borok, tini bongni borok samung khaimani. Bongni borok tini samung khaimani. Aphuru bongni Kokborok samung khaiya. Japan o kaisa desh, oro bon kwrwi. O ha bon kwrwi. Je dino bongno bon hwnkhe, Agi bo 18 bono samung khe, o dino bo 20 bono samung khainai. Ang bo tini bo saka. Chwng hwnkhe, kaisiko, kaisiko chini chwrai rok mwsakha. Taibo chini chwrai rok mwsakha. Khoroksa chini bukhukjwk na kok naisiko mwsakha. Bini kisa manwi, bini ri kisa kengma bai chwng ha khe mwnwi. Khe boni mwsamung naisiko chwng, obo chwng yago khokya. Chwng bo kisa no. Albert Einstein prithibini boiganik, top boiganik, tini relativity ni theory wngnai. Boni theory bai tao prithibi da choi tongo, rocket, rocket. Bo kaisa kok saono muchungmani ang kok pai sinai. Bo ang bo class 5 o, bo ang bo hai khna rikha. 9, 10 into 1, 10, 10 into 2, 20. Khai thangwi nai, 10 into 10, 10 into 10 khe tamo phai? Ha? 10 into 10 hwnkhe 100 phaio, bo swkya 10 into 10, 150. Class ni chwrai rok no mwlai, "O, sara nini chaliya," o, kha ko mwlai kha. Bo abo saka. Norok ang aswk 1 ni simi 9 si thangkai, norok kebo kaham khe yago thangya. Ang jokhon tei kaisa chaya saka, norok joto yago thangya. Tino chwng tini chini dophano nangmano sanlaio. Hamyano chwng ta sadi, kaham sadi. Chwng bai khe wng dinai. Chini para, para amchaio ang baba kokma sao. Tamoni tamo chini borok mujung khaiya chwng. Kheto amchaio khali mujung khailaiya. Cha duaro goblaio. Chini chwrairok tabuk tong haikhe tonglaio, buma, buma bodolo. Obono chwng je kwma nanglainai. Tamo chini chwrairok tini class 8, 9 jora hai poriya. Mobile salai nok mutung ni tini bagwi. Tamo karon omo, abono chwng kusu ma khainai. Mizoram o 15 bosor age 12 bosor chwrai thwikha drugs chawi. Khe tini Mizoram o YMA, bong Young Mizo Association rok. Borokno control khaiwi, sorkarno control khaiwi, tini borok drugs chamani control. YMA bai chwng thangwi bo bono malai laikha. Borok bwswk systematic, bong bakhorok bwswk systematic. O systematic ni tini borok Bharat ni tini 2 number station no system o tongmaya khai montri, MLA, MDC, EM, CM wnglainai se. Kena system o chwng tongmaya khai. O jaga chwng khlainai. O tabuk borok kok ta bisi bara saliya. Tini chini Maharaj ni bini aswk sa. Thansa. Chwng thansa khe chwng Maharaj wnglainai. Thansa ni giyan ma wnglainai. Thansa hinwi chwng tini kwsarang ma wnglainai. Chwng tong hai khibuinai. Dophano hamjakna bagwi chwng yapri thansa ma wnglainai. Aswk wngkhe hambai, chini bubagrani ayuk omor. Tei khulumkha, hambai.